Anga saksa ia Nongalbibra Angling Festival-ni main organizer-rangoni, kam ka·pagiparangoni saksa ong·a. Wild Whole Garo Hills-na agre ino dolgni bak ra·pagiparang donga. Nongalbibra Bazar Development Management bisong donga. Degimna Tura Adventure Club-ba donga. Ia event-ko ong·atani miksonganide chinga Nongalbibrako ge·sa Meghalayani angling hotspot ba bebekon agangenchim ong·a ong·ode milsigona nambatgipa biaprangoni ge·sa ingipao promote ka·na gita je dakode rural livelihood-ko, sustainable livelihood-ko chinga promote ka·na joton ka·enga club ge·gnini gitan, Wild Whole Garo Hills-ni gitaba plus Tura Adventure Club-ni gitaba. Ia wari kanggimin bilsi 10-na bate kanggimin ong·a, Rongkhandi Daju Mahari Association-ni gita. Degimang bisongming nanggrime, chinga chanchigrimeming, October ian 21 aro 22-ko tik ka·emingna ia event-ko a·bachengataha. Ia event-ko ong·atani miksonganide, da·si angni agangimin gita chinga sustainable livelihood-ko promote ka·na gita dakenga. Uasan ong·gija ia biapo chinga endangered species-rangba donga, red fin mahseer aro golden mahseer. Iakoba conservation ka·jolna man·a gita je dakode inoni community-rangan ia species-rangni survival-ko ensure ka·na man·a gita dakemingna chinga bisongming nangrimingming dakaha. Bang·bata somoion Garo Hills-o manderang ma·siseta, na·tok ong·jokode cha·na nanga ingipao debangba an·chingni daitoba ong·a. Ia species, gimanggipa species-rangko an·ching preserve ka·na, an·chingni dedrang sudrangrang ja·mano nikna man·a gita. Ia event-ni main sponsor Garo Hills Autonomous District Council ong·a. Bisong main sponsor dakeming ong·aha. Uasan ong·gija chingni media partner Hub News-ba donga. Plus Nongalbibra Bazar Management Committee-niba bisong dol gittam ia event-ni main sponsors-rang ong·emingna ia event-ko promote ka·aha. Uasan ong·gija chingona ia Nongalbibraona skanggipa changna All India Game Fishing Association-ni Vice President Mr. Derek D'Souza Bangalore-niba re·baaha ia maibao event-o bak ra·na gita bilongen rasong chabiani ong·a. Nongalbibrako India-ni fishing map-o ge·sa biap inggipao nikna gita man·gnok. Bia re·baaha media coverage-rangba on·engaha. Pelagic Tribe bini company bigotgipa bini gitaba ua company-ni gitaba bia sponsor-rangko on·aha, bosturangko sualenga, amgiparangna, segiparangna lak 1, 10,000-ni bosturangko bia winner-rangna present ka·enga. Hi, my name is Derek. I am from Bangalore. I've come all the way from Bangalore. I'm also the Vice President for All India Game Fishing Association and one of the trustees for Mahseer Trust, an NGO exclusively for Mahseer. I decided to take part in this particular program by sponsoring it and being a part of this particular program here in this village, primarily because I've heard a lot about the community conservation which is happening in Meghalaya, which is very unique to India, to be very precise, where the entire village and the community comes together to preserve this amazing part of the river, where they preserve the fish and ensure that it lives on for generations to come. The result is what you will see today. So the competition is very important to be done in some of these community conservation river areas. Is basically we will also understand what is the population assessment in this particular stretch. So it's very important for a community to understand, it's very important for anglers to understand, it's very important for conservationists to understand as well. So to see how a community has protected an area and how the fish are thriving. This particular spot which we are seeing here is basically protection for mahseer. There are three different types of mahseer here, according to the locals. One which they call golden, the other one which they call the chocolate, and the third one, which is a red fin. But I think documentation has not been done properly in terms of identifying the exact species, or at least it is not well known. So one of those myths or whatever the fish is, we are trying to break it today to see if we can collect some of the DNA and send it to the scientists to identify the exact species that is there in these rivers of Meghalaya, which will help in getting them a proper status and which will help in terms of conservation. So it's very important for that particular thing. I'm very happy and proud to be being associated with Tura Angling Association and being a part of this particular village to, you know, promote this. If the community conservation continues, then we can also promote it as a fishing tourism spot. I've also heard from a lot of people there is a particular fish called goonch, and goonch is very popular among monster hunters who like to come and catch the big fish. So if that is what we'll be able to figure out with our recce trip in the next few days, I think this stretch, or in Meghalaya, some of the stretches can become an ecotourism spot, and Meghalaya can have this as another stream of revenue for them in this particular area in terms of tourism. So my experience till now, coming from Bangalore, I landed here late night, and I had great hospitality from the people from the village, the anglers, the association, and it's been fantastic. I'd love to come back here with my family, and I come back with other anglers so that they experience this beautiful hospitality from Meghalaya. If you anglers are from outside Meghalaya, I request you, please travel, visit Meghalaya, visit these stretches, encourage the locals to ensure that they protect the fish, that so it's there for generations to catch. And for all the Meghalayan anglers and the guys who are fishermen, please practice catch and release, because it's very important. This is your fish, this is your river. It is you who can protect it, not anyone from outside. And when you protect it, this becomes one of your important resources and a prime area. The health of the river is not calculated by how clean the water is, but how the fish is populated in the river. So the more the fish, the better the river. Thank you very much. One of the main reasons behind collaborating with Wild Garo Hills Tour for this particular event is to promote angling tourism. This is a great place, a haven for anglers. We have been promoting catch and release techniques. There are many endangered species here. We are also trying to work for the conservation of this endangered species and also to promote tourism. Thank you. Is the tabulation ready? Sir Derek, thank you so much for taking part in this small event. It's an honor to have you here. Nokma Rongkandi bisong ia biapko on·jagenchim ong·ode chinga ia event-ko ong·atna man·jaochim, na·songko gisik ka·tong gimikchi mitelata chingni pal. Mitelbea. Ripengrang, ia milsi gosusaani dingtangmancha an·chingna bilongen gamchatbegipa ong·a. Aro ia milsi gosusaaniko ong·atani dingtangmancha ia Nongalbibra area-o songdongenggipa manderangna ong·a. Uamangna ia milsi gosusaani gamchatani aro ning·tuaniko uamangna dake mesokangna gita ba uiatna gita da·alo iamang ia Angling Festival ba milsi gosusaani festival-ko ino ong·atenga. 1653 bilsio The Complete Angler ingipa ki·tapko Isaac Walton seaha. Aro uni seani ja·mano manderang ua ki·tapko poraibae ia milsi gosusaani gamchatanirangko ba sports-rangko uina a·bachengaha. Aro uanoni dipet da·alo an·ching ia an·chingni Garo Hills-oba mingsing minggamaniko man·angengaha. An·ching ia indakgipa milsi gosusaaniko da·alo an·ching ia an·chingni biapon da·alo an·ching ia Nongalbibra area-on nikna man·engjok. Da·alo an·chingna ia Wild Tour Garo Hills-ni member-rang da·alo ia dingtangmancha Daju maharini kanggipa chio da·alo an·chingna ia milsi gosusaaniko ong·atenga. Aro ian dingtangmancha an·chingna bilongen katchabeani aro kusi ong·beani ong·a. Ia nitobegipa simsango da·alo an·chingna ia indakgipa milsi gosusaanirangko ong·atara da·alo an·ching Nongalbibra area-na mongsongbate dingtangmancha aiao·nmanani ba kusi ong·ani ong·a. Uni gimin anga dingtangmancha da·alo ia Nongalbibra area-ni manderangni palo da·alo ia ong·atenggipa member-rangko anga dingtangmancha mitela aro uamangna congratulations-ko on·na sika. Number 5-gipaoni a·bachengeming mingatenga, competitor number 17. Bia bini gita dakeming gift donga. Competitor 9. Competitor number 9 mijalni. Second-o, iaba nangni ripeng saksa, Mr. Chakrak. Jakpa dokatnama? Aro mijalni winner. Bia pelagic tribe-ni gita bostukosan ong·gija, laksako ra·ange ia nokchi dal·e. Congratulations. Chegiparang re·angpakunabene, matchoto, last photo ka·chotnamo. Ba Phailos, biade nongalona re·bagimin bilsi pe·gimin nongalona bilongen ka·saa, deken sokbataia bina jakpa dokatnahai. Number 15-gipaba bian. Number 15-gipaba binin ong·aigen. Cheque ge·gni man·anggen bia da·alde, consolation ge·gni man·anggen. You're welcome. Jakpa dokatnamo. Biaba 10,000-ni cheque-ko ra·anggen. Man·eming number 13-gipa ong·aha. Jakpa dokatnama? Jakpa dokatnama? Joljol 11-gipa. Jakpa dokatnama? Da·alde chingni campsite-ode bian alaignok. Participant number 80. Bijakba tognok da·alde na·wakon man·angenga. Jakpa dokatnama rake? Joljol number 8, iara participant number 73, 73. Yeah, 71. Jakpa dokbohai. Number 6, da·o number 6-gipane re·angenga. Bongagipao, participant number 14. Participant number 14. Ni bongako man·e, number 2 ga·akaha. Number 31, participant number 31. Jakpa dokatnahai rakehai. Bia da·al Pelagic Tribe-ni sponsor ka·gimin bostukosan ong·ja indiba nokchi lak 5-ko olanggen. Christmas bumper ong·aihai ian. Da·alni gnigipa sal ian bait fishing-na ong·atahachim. Ino nang·ko mai mingachim sai? Ranil Sangma. Banonichim? Songsak. Songsakni mo bian chegipa ong·aha, number 1 ong·aha. Pelagic Tribe-ni sponsor ka·gimin bostukosan ong·gija bia lak 5-ko ra·angenga. Ia event-ona re·baeming na·a kusi ong·ahama? Ong·aba, kusi ong·a. Maikoba chu·ong nikgijanirang dongama? Dongjaba. Chu·ong nika kusi ong·jok. Na·songba mittela mo. Changgipino ong·attaio re·bapabo mo, mittelbea.